kintu ukeneye agafu. Ukeneye agafu. Kundi ukisiga bigakunda, ukambara bigakunda, ukubaka bigakunda, ugashaka bigakora iki? Yashiramo agafu umugabo akanyereka gushaka. Yashiramo agafu umugabo amanika kwitaba. Yashiramo agafu kwani kongera kutura. Abakobwa bateranye bifuza agafu, abasore bateranye bifuza agafu, abahanuzi bateranye bifuza agafu. Muri iri terane ry'uyu munsi mu izina rya Yesu ndahanuye mu izina rya Yesu ongera ubashiremo agafu. Abantu bari bazi murasenyutse, abantu bari bazi muramwaye, abantu bari bazi mukozwe n'isoni, ariko Imana yongeye ikubake. Kadureze siwa cy'icyubahiro. Yesu nashimwe. Y'urukwegera Imana yacu irashakura. Hari igihe abantu bakorera byakurangiranye bagatekereza ko itakikora. Ariko batangariza irashakora iki? Irashakora. Nawe bikomeye ariko irashakora iki? Iyavuganye nawe izirikana ijambo yavuganye nawe. Katuyizamura icyubahiro. Haleluya. Imana yabwiye ijambo rikomeye irambwira ngo ngire iterero ry'uyu munsi nubwo abantu babibakiriho ariko n'abeza baracyariho. Ako kantu ngo ngwiki nubwo abantu babibakiriho ariko n'abeza baracyariho. Haleluya. Nubwo abakuvuga nabi bakiriho ariko n'abakuvuga neza baracyariho. Nubwo abakurwanya bakiriho ariko n'abakurwanira ishyaka baracyariho. Imana iracyafite abantu. Imana iracyafite abantu. Haleluya. Abakuvuye reka bagende. Imana iracyafite abandi bantu beza. Hari igihe ushobora gusanga abakuvuyeho Imana irarebye ko ari amatovu, ikareba ko ari amashuri, akareba ko bazakwitira kuca. Katujye babinda. Imana yaragize ikabigezaho. Hashimwe Imana yabigisheyo. Amina. Haleluya. Vuga ngo Imana yongere ibigezeyo. Abapanga Imana yongere ibigezeyo. Abakurwanya Imana ibigezeyo. Abakuroga Imana ibigezeyo. Abagusabye Imana ibigezeyo. Zamura haleluya. Nasanze muri urugero udashobora kubera abantu babi bose babi. Kandi ntabwo ushobora kubera abantu bose beza. no I not here. Abantu bose ntabwo uzababera mwiza. Amubere no. Kandi ntabwo abantu bose uzababera mubi. Katujye mame. Haleluya. Haleluya. Ariko dushingisha Imana yavuganye nawe. Kitureba. Biro kandi Imana yongeye kuba kuri mwiri
iri teraniro. Oya musubizo byega Imana yongeye kubaka muri iri teraniro. Haleluya. Abantu bari bazi murasenyutse, abantu bari bazi muramwaye, abantu bari bazi mukozwe n'isoni, ariko Imana yongeye kubake. Naribuze Imana yongeye kubake. Haleluya. Iyo kubatse uracuruza bigakunda, iyo kubatse ukora ubukwe bigakunda, iyo kubatse abana bariga, Imana ikubake mu izina rya Yesu. Inyubako mbere sangiyo. Katugire guteka tugiye gutya mu izina rya Yesu. Mbere woke. Tuvuge ngo amina. Amen. Kandi ubwo turukuza kurangiza rero. Cyane. Ariko rero muziga abantu beza baracakoze iki? Nubwo abasore mu mutanga bakiriho. Haleluya. Abagusore mu mutanga nibwo bakiriho. Elisa mwiza wo kubirongora cyane. Elisa mwiza wo gukura mu mutanga. Haleluya. Elisa aracyariho. Ukitegereza neza. Yarangiza agashira mu agafu. Akarurira abana bakarya. Akabana magafu. Barabifuza agafu k'Imana ngo bazamure. Haleluya. Abantu bagusura mu mutanga barahari. Abantu bakwisha ubukwe bwawe barahari. Abantu kukuvuga nabi baracariho. Abantu bakumusebya baracariho. Bana ariko Elisa mwiza aracariho. Nubwo bimeze gutya. Elisa mwiza aracariho. Wakongera kukubaka. Elisa mwiza aracariho. Wakongera kukuvuganira. Elisa aracariho. Elisa aracariho. Oya nakirwa n'umufuka. Elisa arahari. Yasa nuko cyabicyo cyane. Uzi ko bikwepa bakamena mu muta. Gakomesha Kandi byari byarapfuye. Dari daragagaye. Byari Abami ba kabiri ibice 4 umurongo wane na rimwe havuze iki? Aravuze ngo aravuga ati nimunzanira ifu. Aragenda ayijugunya mu nkono. Aravuga ati nimwabira abantu birira. Nuko basanga nta kibi kirimo. Tatuvuge ngo amina. Aravuga ati mwarurira abana bakora iki? Haleluya. Mwarurira abana. Mwarurira abakobwa bashaka bikunde. Mwarurira abagore bagenda mu bakabikunde. Mwarurira abantu babona akazi. Mwarurira abantu. Abagafiza bagenda hanze. Mwarurira abahanuzi bagira agaciro. Ati mwarurira abantu. Turi mu iri teraniro nyir'akwarurire. Yarivuze ngo turi mu iri teraniro. Data wa twese akwarurire. Kwarura ugifumbira ni ugutahura. Kandi ntabwo bashobora gutahura ibidahiye. Haleluya. Umva mushumba. Ibyo kurya byari byahiye. Umubi aragenda aje gusoroma umutanga. Byari byahiye. Kandi byari byahiye. Hapanze nawe uri mu rugo rwawe. Ariko byapfire kuri sena.
murozi mu ruzungu bamwita murozi. ariko zamura haleluya. murozi reba irahiye babyishe byahiye byari byahiye. haleluya. byari byahiye ukaba ugiye kuza. Baba babineye. byari byahiye. byari byahiye watangiye kujya kwipima inkweto. ariko birogora atari kubirogora. haleluya. imana irabiremye. arabiremye. imana bibanguke. aravuga ngo ntabwo nitaye ku washyizemo umurozi. imana ntabwo yitaye ku wakurozi. imana ntabwo yitaye ku wakuvuze nabi. imana ntabwo yitaye ku wakurwanyije, ahubwo yicaye kuri wowe. tugere gutya mu izina rya Yesu. abakuroze bakoze akazi kabo, abakurwanyije bakoze akazi kabo, ariko n'imana iraje kuri akazi kayo. iraje kuri akazi kayo. iraje kuri akazi kayo bikunde. iraje kuri akazi kayo byari byapfuye bikunde. Bari bamwambitse n'impeta ya fiyansaye bahita bashira mu mutanga. nta kintu ukeneye, ukeneye agafu. ukeneye agafu. ukunda ukisiga bigakunda, ukambara bigakunda, ukubaka bigakunda, ugashaka bigakora iki. abakene ukatujye mu amen. ukeneye abantu bakeneye agafu tugere gutya mu izina rya Yesu. tujye gusenga Imana. tujye gusenga Imana kugira ngo Imana igushiremo agafu. nubwo umutana bawushizemo, ariko Yesaya yakongera agashiramo agafu. yashiramo agafu umugabo akongera akagushaka. yashiramo agafu umugabo amanika kwitaba. yashiramo agafu konti kongera ikuzura. agafu. shiramo agafu. amen. haleluya. haleluya. gushaho byahiye, ahubwo twifuza ikintu. shira ibiganza byo hejuru mu izina rye. uri Imana data, uri Kristo mwiza, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. ababyeyi bateranye bifuza agafu. abakobwa bateranye bifuza agafu. abasore bateranye bifuza agafu. abahanuzi bateranye bifuza agafu. muri iri teraniro ry'uyu munsi, mu izina rya Yesu ndahanuye, mu izina rya Yesu ongera ubashiriremo agafu. bubaka bikunde, bashiriremo agafu, bacuruze
agafu babone amafaranga bashiremo agafu bashiremo agafu bashiremo